Mudah-mudahan maklum. Ustaz, saya ada satu soalan. Seorang bapa telah memberi nama geran. Telah memberi nama geran tanah kepada anak bungsunya sebelum bapa tersebut meninggal dunia. Ustaz ulang. Seorang bapa telah memberi nama geran tanah kepada anak bungsunya sebelum dia meninggal dunia. Sedangkan asalnya tanah itu dibeli dengan duit anak lelaki sulungnya. Anak sulung yang membeli. Tapi oleh ayah, dia bagi kepada yang bungsu. Siap dengan geran lagi. Barangkali ditukar nama. Setelah bapa meninggal dunia, apa yang terjadi? Setelah bapa meninggal dunia, anak sulung itu menuntut tanah tersebut agar ditukar nama dan diberikan kepada abang sulung itu. Dari nama adik bungsunya yang dibuat oleh bapaknya, setelah bapaknya meninggal dunia, abang sulung ini yang membeli tanah tersebut minta supaya ditukar. Padahal bapak sudah meninggal dunia. Apakah hukumnya, Ustaz? Adakah wajar abang sulung itu berbuat demikian? Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Peninggalan orang meninggal dunia ini, peninggalannya dalam istilah fiqh namanya tarikah. Tarikah maknanya barang peninggalan. Barang peninggalan itu hendaklah difaraid, dibagi menurut ukuran-ukuran sebagaimana yang telah ditetapkan dalam ilmu faraid. Dapat 1/2, dapat 1/4, ada pada 1/8, ada 1/6 dan lain-lain dengan perinciannya masing-masing. Ustaz sebut ini sebagai ilmu asas tentang faraid. Dalam ilmu faraid ini, dalam tarikah ini, ada namanya wasiat dan ada pula yang namanya hibah. Wasiat maknanya pesan seseorang sebelum dia mati, yang pesanannya itu dilaksanakan setelah dia meninggal dunia. Ayah berwasiat, harta peninggalan ayah ini 10.000, anak-anak 10.000 daripadanya sebelum diagihkan, difaraidkan, ayah berwasiat sumbang untuk pembinaan masjid itu, rumah tahfiz itu, rumah anak yatim itu. Terserahlah dia, itu namanya wasiat. Asalkan tidak lebih dari 1/3 harta peninggalan, wajib hukumnya ahli waris keluarkan yang 10.000 itu. Tak boleh melebihi 1/3. Itu namanya wasiat. Wasiat ini berlaku setelah seseorang meninggal dunia. Tapi ingat, Nabi ada sebut, la wasiyata liwarithin. Tidak ada wasiat kepada ahli waris. Maksudnya wasiat keuangan ya. Orang tua yang diabaikan oleh salah seorang anaknya, durhaka pula, menyakitkan hati mak bapak, sampai berwasiat terhadap anakku yang itu tu, yang durhaka itu, jangan bagi walau 1 sen dari hartaku. Tak boleh. Tak boleh. Kita tak nafikan dosanya durhaka itu, tapi berwasiat itu bercanggah dengan ketetapan agama. Anak layak mendapat wasiat. Kecuali
kecuali ada sebab-sebab tertentu. Pengecualiannya apa? Harta anak tak layak menerima wasiat atau faraid. Pertama, lain agama. Di agama Kristian, Buddha dan lain-lain. Bila dia murtad, dia tidak layak. Yang kedua, bila diketahui si anak tersebut bekerja sama dengan pihak tertentu untuk membunuh ayahnya. Membunuh. Bila dikesan, dia membunuh ayahnya karena sangat memerlukan harta, tunggu punya tunggu, ya Allah, lama betul orang tua ni mati. Lalu diberinya racun atau ditutupnya dengan bantal sehingga orang tua itu tidak dapat bernafas. Bila dapat dikesan dan terbukti, dia juga tidak layak mendapat harta faraid. Okey, ini hanya sekedar makluman saja. Wasiat dilakukan setelah seseorang itu meninggal dunia. Ada namanya hibah. Hibah ni pemberian seseorang semasa hidupnya. Pindah milik semasa hidupnya. Dihibah umpamanya sebidang tanah atau sebuah rumah kepada anak-anaknya. Lalu berlakulah hibah itu. Hibah maknanya pemberian. Dan itu tidak boleh diungkit-ungkit. Dan itu adalah hak ibu bapa. Cuma masalah dia adil atau tidak dengan anak-anaknya itu bab lain lagi. Tapi dari sudut sah hibah, persoalannya tanah yang dibeli tadi dibeli oleh abang sulung. Kalaulah harta itu berpindah milik, abang hanya ingin menolong ayah membeli sebidang tanah, lalu tanah itu diberi oleh abang kepada ayahnya. Pemberian menjadi pemilikan. Andai kata ayah sudi atau rela memberi kepada anak bungsunya atas sebab-sebab tertentu, menurut ustaz, pemberian itu sah. Dan bila itu sah, abang sulungnya tidak berhak untuk klaim atau untuk menuntut. Sebab bila itu pemberian, tapi ustaz dalam hal ini selalu sebut, dalam perkara ini, pertanyaan macam ini ni banyak perkara-perkara syubhat yang perlu ditanya. Kita tak tahu ada perjanjian antara si abang dengan si ayah. Itu bukan pemberian. Ada kemungkinan. Itu sebabnya nasihat ustaz, sebaiknya pergi ke jabatan agama. Pergi kepada tuan qadi, pergi kepada mufti yang terdekat. Sebut perkara yang sebenarnya. Apa yang ustaz sebutkan tadi itu hanya gambaran umum saja. Wallahu a'lam. Ustaz lebih selesa dalam perkara seperti ini, bagus merujuk kepada jabatan agama. Sebab mereka akan tanya perkara-perkara yang lebih detail yang barangkali akan mengeluarkan hukum yang lain pula. Wallahu a'lam. Yang kedua, Pedang Zulfikar. Salam Uday. Saya ada soalan. Awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama ialah mengenal Allah. Betul? Adakah setelah mengenal Allah baru kita boleh memulakan agama? Amanah dan tanggungjawab hingga ke penghujung agama, iaitu sakaratul maut. Sedangkan mengenal untuk Allah amat luas sekali. Mohon pencerahan Uday. Jazakallahu khairan. Terima kasih. Pedang Zulfikar. Ustaz juga ingin ucap terima kasih kepada Pedang Zulfikar yang berasal dari Singapura yang telah menghadiahkan sesuatu kepada Ustaz. Terima kasih Pedang Zulfikar.
Kalau tak salah nama asalnya Zaimi. Bagus pertanyaannya. Begini, pedang Zulfikar. Kita selalu sebut, bila kita compare, bandingkan dengan amal dengan ilmu, mana patut kita dahulukan? Ilmu dulu. Al-ilmu muqaddamun alal amal. Atau minal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada amal. Apakah kita mesti beramal dulu? Maaf, kita mesti cari ilmu dulu, jangan beramal? Tidak. Dia hendaklah dilakukan serentak. Jangan beramal saja tapi malas menuntut ilmu. Jangan hanya menuntut ilmu, lalu tak mau beramal. Dengan dakwaan kononnya ilmu belum cukup. Tidak. Beramallah sesuai dengan ilmu yang ada. Tapi pada masa yang sama, terus menerus dalam kita beramal, kalau dalam kita beramal itu kurang tepat amalan kita. Ustaz buat contoh, dulu, sejak baligh lagi, sampai umur sekarang 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Setuju tak? Dulunya kita beramal berdasarkan apa yang kita dengar dari nenek moyang. Tradisi. Lalu kita menekuni ilmu. Sudah 10 tahun dah. Ternyata ilmu-ilmu yang kita baru dapati khasnya dari Al-Quran dan Sunnah Nabi. Bercanggah ilmu-ilmu, amal-amal kita dahulu. Lalu sedikit-sedikit kita buang yang tidak sesuai itu. Ini maksudnya. Contoh yang kedua, mana dahulu antara ibadat dengan tobat? Tobat dulu, baru ibadat. Tapi tidak boleh mengatakan, aduh, dosa saya banyak sangat, saya belum habis lagi bertobat. Oleh sebab itu saya tak perlu beribadat. No. Ibadat tetap, tobat juga mesti setiap hari tobat pada Allah. Pada masa yang sama juga beribadat pada Allah. Macam itulah. Awwaluddin ma'rifatullah, awal-awal agama mengenal Allah hanya memberi isyarat betapa pentingnya ilmu mengenal Allah. Mengenal Allah ini tidak ada penghujungnya. Mengenal Allah ini tidak ada penghujungnya. Betul tak? Sudah berapa puluh tahun kita beragama. Barangkali hari ini baru kita didedahkan hukum itu rupanya ada 3. Hukum takdir, hukum agama, hukum syarak, hukum jaza. Dan lain-lain. Jadi ringkasnya, dalam kita menjalankan tugas agama kita ini ada kaitannya dengan 3 hukum tadi. Kita ditakdirkan oleh Allah, alhamdulillah sudah memeluk Islam. Itu takdir. Juga takdir kita ini laki-laki, kita ini perempuan, kita ini dari suku anu, kita dari suku anu, itu sudah takdir. Allah panjangkan umur kita sampai ke hari ini, itu takdir. Tapi ingat, kita diwajibkan agar beragama. Agama yang diakui oleh Allah adalah agama Islam. Alhamdulillah. Islam penuh dengan suruhan dan larangan. Itu namanya hukum syarak. Setelah takdir, hukum syarak. Lalu kita ingat, bila kita penuhi hukum syarak, syurga menunggu di sana. Nikmat kubur menunggu kita setelah mati dalam kubur. Tapi bila kita abaikan suruhan Allah tidak dibuat, larangan Allah dilanggar sampai mati, sebelum di akhirat lagi, dalam kubur dah akan dapat azab kubur dan menunggu neraka. Namun demikian, ilmu agama itu perlu kita terus. Dan ingat, Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan beban kita apa yang kita tak tahu.
Jangan bimbang. Ustaz selalu sebut, tidak ada istilah terlambat dalam Islam. Terlambat adalah lebih baik daripada tidak sama sekali. Better late than never. Malah kaedah menyebut, ini menjadi berita gembira kepada golongan walansia, lanjut usia, al-ibrah bikamalin nihayah, la binaksil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bukan yang jadi ukuran di sisi Allah, serba kekurangan di masa mudamu. Kita dulu umur belasan tahun, 20 tahun, 30 tahun, bukan insan yang sempurna. Barangkali banyak larangan Allah kita buat, banyak suruhan Allah tidak sempurna kita lakukan. No problem. Asalkan mula hari ini, tambah ilmu. Beramal dengan ilmu, berakidah dengan ilmu. Pahami Al-Quran, laksanakan kandungan. Penuhi harapan Nabi. Aku tinggalkan 2 pedoman. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Jadi, pedang Zulfikar jangan tunggu sempurna dulu baru beramal. Tidak. Dia berjalan serentak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Ustaz selalu ingat, surat Al-Fatihah membagi manusia kepada 3 golongan. Golongan pertama, Siratul Mustaqim. Ini yang kita mohon. Golongan kedua ni dan ketiga kita minta dilindungi. Bukan golongan yang engkau murkai, bukan pula golongan yang sesat. Kata para ulama akidah dan ulama tafsir, ketiga-tiga golongan ini berkisar pada 2 sifat saja. Golongan yang dimurkai ini, orang yang ada ilmu tapi tidak diamalkan. Itu sebabnya layak mereka dimurkai oleh Allah. Ketika Nabi ditanya siapa mereka, kata Nabi mereka adalah Yahudi. Yang selalu mengatakan, Sami'na wa asaina. Kami dengar dan kami tolak. Maknanya kami dengar, kami ada knowledge. Kami tolak, maknanya kami tidak amalkan. Layak golongan ini mendapat murka. Golongan yang ketiga yaitu dhalin. Dhalin ini golongan yang sesat. Golongan yang sesat ini banyak beramal tapi tanpa berasaskan ilmu. Kata Nabi ini Nasrani. Dikatakan Tuhan itu 1 tapi 3, 3 tapi 1. Percaya saja. Ini golongan yang sesat. Kita tidak mau jadi 2 golongan ini. Itu sebabnya kita awali dengan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lindungi kami, ya Allah, dari golongan yang dimurkai, yang ada ilmu tapi tidak mengamalkan, atau yang banyak beramal tapi tidak berasaskan ilmu. Nah, kalau begitu, macam mana pula sifat ihdinas siratal mustaqim? Dari situ kita dapat tahu, siratal mustaqim ini adalah orang yang suka menambah ilmu dan in the same time mereka juga mengamalkan apa yang mereka sudah tahu. Inilah golongan yang dalam Quran dipanggil sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Kami dengar maknanya kami himpun ilmu. Sudah kami himpun ilmu, dah tahu. Wa ata'na, dan kami taati maknanya kami amalkan. Allahu Akbar. Surat Al-Fatihah ini saban hari kita lihat. Pernahkah terbayang oleh kita ini tafsirannya? Itu sebabnya surah tersebut diakhiri dengan amin. Perkenankanlah, kabulkanlah doa kami, yaitu doa minta agar jadi golongan siratal mustaqim, juga minta dilindungi daripada golongan yang dimurkai dan golongan yang sesat. Okey, yang ketiga, Syamsuddin Bukhari. Bismillah. Tak tanya Ustaz, menghaji dan umrahkan orang tua kita yang sudah meninggal dunia, boleh tidak? Dan mewakafkan harta untuk orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Masya Allah, kedua-duanya ini boleh.
sama ada menghajikan orang tua, mewakafkan sesuatu untuk pembinaan masjid ke, rumah anak yatim ke, sekolah tahfiz ke, semuanya boleh. Kalau ingin tahu dalilnya, pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar seorang sahabat bertalbiyah sambil berniat, labbaika syubrumah, labbaik Allahumma labbaik, labbaika li syubrumah, hajjan wa umratan. Niat haji ini sebaiknya disebut. Berbeza dengan niat-niat yang lain, tapi niatnya dalam bentuk bukan nawaitu, bukan. Labbaik Allahumma hajjan wa umratan li syubrumah. Labbaik Allahumma hajjan, sengaja aku naik haji, itu maksudnya. Perkataan li syubrumah ini membuat Nabi bertanya, fulan, apa maksudmu menyebut syubrumah? Lalu sahabat berkenaan menjawab, saya menghajikan bagi pihak syubrumah ya Rasulullah. Dia tidak mampu naik haji atau dia telah meninggal dunia. Pokoknya orang tersebut buat badal haji. Badal maknanya ganti haji. Orang yang tidak mampu. Itu dalilnya bahawa badal haji menggantikan haji untuk orang lain, hukumnya boleh. Itu satu. Begitu juga mewakafkan. Macam Ustaz edarkan flyer untuk pembinaan Masjid Tahfiz di Batam. Ustaz ada sebut, wakaf untuk siapa? Allah yarham, ini. Dan yang mewakaf ini siapa? Anaknya, ini. Semuanya itu insya-Allah akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Dan itu ada dalilnya. Seorang wanita pernah datang pada Nabi, ya Rasulullah, mak saya menjelang meninggal dunia dia koma. Dengan maksud tak mampu bercakap. Dia sadar, dapat melihat, tapi tak dapat bercakap. Saya rasa, ya Rasulullah, kalau dia boleh bercakap, dia akan minta supaya saya wakafkan atau sedekah sesuatu bagi pihak dia. Lalu, dengan perasaan dan sangkaan baik tersebut, jika mak dapat bercakap, pasti dia akan cakap perkara itu. Kalau saya lakukan, ya Rasulullah, sedekah bagi pihak mak, wakaf bagi pihak mak, mak dapat pahala tak? Jawab Nabi, sedekahlah nak, wakaflah nak. Makmu dapat, mu juga dapat. Ini maknanya kita berkeyakinan berdasarkan dalil. Oleh sebab itu, kesimpulannya, Syamsuddin Bukhari, laksanakan, tak salah. Hajikan mak. Walaupun mereka telah pernah haji. Haji boleh beberapa kali, tak jadi salah. Lebih-lebih lagi mewakafkannya. Nah, terakhir. Untuk pagi ini, terakhir, Ummu Atifah. Assalamualaikum Ustaz. Saya pernah mendengar selepas tiupan sangkakala pertama, setelah tiupan sangkakala pertama, Allah SWT berfirman tentang siapakah raja pemilik kuasa pada hari tersebut, yaitu hari kiamat. Dan kalau tak silap saya ada disebut Al-Wahidul Qahar. Maaf Ustaz, saya agak lupa. Minta Ustaz ceritakan kisah di atas. Mudah-mudahan akan menambah keinsafan betapa tak berdayanya kita. Terima kasih Ustaz.
Minta maaf Ummu Atifah. Oh, ada pertanyaan satu lagi. Minta maaf Ummu Atifah. Setelah tiupan yang setelah tiupan yang pertama. Iya, yang pertama. Lalu Allah berfirman, siapakah yang menjadi raja sekalian ini yang berkuasa pada hari kiamat? Lalu kalau tak silap, kata Ummu Atifah, Allah berfirman Al-Wahidul Qahar. Minta maaf kalau Ustaz tidak dapat komen, sebab Ustaz tidak pernah. Ini first time Ustaz dengar ini. Ustaz, bila sesuatu yang tidak confident, Ustaz tidak boleh jawab. Sebab kaedah dah menyebut, Al-ilmu muqaddamun alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan sebelum awak berucap dan sebelum awak beramal. Sebab bila kita bercakap sesuatu yang kita tak tahu, besar kemungkinan kita sesat dan menyesatkan orang lain. Ustaz tanpa malu akan menyebut, Ustaz tak pernah dengar adanya riwayat itu. Wallahu a'lam. Berikutnya, Zahra Ahmad. Cuma jangan lupa ya, di dalam surat An-Nazi'at kita dah belajar. Tiupan sangkakala ada dua. Ada namanya Ar-Rajifah dengan ada lagi satu lagi Ar-Radifah. Mana yang lebih dahulu? Ar-Rajifah dahulu. Tiupan sangkakala pertama. Yang kedua Ar-Radifah, iaitu yang mengiringinya. Jarak antara dua tiupan itu adalah 40 kata Nabi. Tanpa menyebut 40 bulan ke tahun ke minggu. Cukup bagi kita tahu itu saja. Tak perlu terlalu detail. Yang kelima, pertanyaan yang kelima, Zahra Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, apa yang boleh si A lakukan kalau difitnah oleh seorang yang dah mati? Apa yang boleh si Fulan atau A lakukan kalau difitnah, yang fitnah itu seorang yang sudah mati? Tapi hasil fitnah arwah itu, si A terus disebutkan yang amat tidak baik oleh orang yang mendengar fitnah. Hingga si A terasa terganggu ketenangannya sekarang. Kalau kita faham tadi dengan 3 hukum yang kita dah sebut. Awak difitnah itu memang sudah tertera di dalam takdir ilahi. Yang awak tidak mampu untuk menolaknya. Hukum syarak pula, bagi yang memfitnah itu, dosanya berterus-terusan selagi awak difitnah. Dia dah mati dah. Setiap orang memfitnah awak, mengambil kira fitnahan yang dia buat, padahal dia dah mati. Terus menerus dalam kubur dia akan diazab. Awak pula yang difitnah. Selagi awak difitnah sesuatu yang tidak wujud, terus menerus awak akan dapat pahala. Mengapa mesti tak tenang? Apalagi tahu ada hukum jazak pula. Syurga menunggu awak di sana. Mengapa tak tenang? Berusahalah semampu yang boleh. Alah, hidup di dunia ini bukan lama pun. Kebenaran yang ada pada kita, keburukan kepada yang memfitnah, semuanya nanti akan terserlah di mahkamah ilahi. Orang yang selama ini memfitnah awak, dia akan tahu nanti apa yang dia akan terima di sana. Wallahu a'lam. Itu sebabnya Ustaz selalu kaitkan ketenangan jiwa ni dia ada kaitan dengan akidah, dengan keyakinan. Ustaz tidak nafikan bila difitnah dengan sesuatu yang kita tidak buat, memanglah membuat jiwa kita tidak tenang. Memang betul, itu dah fitnah. Maaf, itu dah fitrah, naluri. Tapi bagi orang yang beriman, sikapnya tak macam itu.
Coba lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang beliau tidak difitnah? Tapi beliau tenang saja. Itu sebabnya ingat kata-kata Imam Az-Zamakhsyari tadi. Ingat kata-kata Imam Zamakhsyari tadi. Bila awak diuji oleh Allah, fitnah ni termasuk ujian. Bila awak menggelabah, awak panik, Allah akan serahkan awak kepada kepanikan awak. Tapi bila awak rasa ada Allah yang boleh tolong, minta tolong pada Allah. Allah akan protect awak. Tak di dunia, di akhirat. Begitu bila bercakap iman tu, kita akan bercakap begitu. Ustaz tak nafikan. Memanglah jiwa tak tenang. Tapi orang beriman, kesedihannya itu berpada-padalah. Jangan keterlaluan. Dan terakhir, yang keenam Zaitun Ismail. Assalamualaikum Ustaz. Apakah nilai riba yang pernah saya baca? Bila dikata berjual beli dengan mengguna duit kertas, karena ia hanya sekeping kertas, tak sama nilai barang yang dibeli. Hadirin dan hadirat, memang ada pembahasan macam itu. Tapi terus terang saja, Ustaz tidak setuju dengan pandangan itu. Uang kertas tu masing-masing ada nilai. Ada RM1, ada RM5, ada RM50, ada RM100. Kalau di Malaysia. Untuk mendapatkan uang sebanyak itu, kita telah jual harta yang kita miliki, rumah ke, tanah ke, kebun ke, kereta ke. Bayaran itu dalam bentuk uang, kertas. Memanglah kereta besi, duit itu kertas. Tapi nilainya, value-nya sama. Kononnya apabila kita beli sesuatu dengan duit kertas, itu adalah ada unsur riba. Bukan itu maksud riba dalam Islam. Allah dah sebut dalam Al-Quran, wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. Allah halalkan kamu berjual beli dan Allah haramkan riba. Jual beli, ayat itu turun apa sebab? Sebab orang Arab jahiliyah mendakwa, alah sama saja. Sebagaimana jual beli juga tujuannya untuk dapat keuntungan, riba kan juga untuk mendapat keuntungan. Bagi orang Arab jahiliyah, atas dasar pemikiran macam itu, kata mereka, jual beli dengan riba itu sama. Dalam Islam tidak. Definisi jual beli lain. Definisi riba lain. Minta maaf, Ustaz bukanlah pakar dalam hal ini. Tapi mentang-mentang duit kertas itu hanya kertas, yang tidak dibeli pula rumah, yang tidak dibeli kereta, kononnya ada unsur riba. Tidak. Mungkin boleh tanya kepada orang-orang yang pakar dalam masalah ekonomi. Umpamanya Ustaz yang kita kenal, Ustaz Abdul Rahman, Ustaz Anzaruddin. Zaharuddin Abdul Rahman, pakar dalam ekonomi Islam, boleh merujuk pada beliau. Wallahu a'lam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Ingat bahawa esok hari Jumaat kita ada kelas jam 10, iaitu Al-Asma'ul Husna Al-Wakil.